bila mana kekurangan keimanan juga ketakwaan diisikan di hati sahadat la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah syahadat siapa be asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allah tolong sama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kepada Sobat Rianke dimanapun Anda berada. Tentunya salam hormat dari pribadi saya kepada semua rekan-rekan semua yang berada di Indonesia, Singapura, Malaysia, Thailand, serta di berbagai negara yang sudah masuk. Salam hormat dari pribadi saya untuk semuanya. Dan tentunya saya di sini akan ditemani oleh Kang Maul. Silakan Kang Maul. ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Serta saya di sini akan ditemani juga dari channel Ambiar ya. Ada Agunawan. Silakan A. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi teman-teman sobat semua bisa diikuti ya. Bisa diikuti, di follow, di apalah itulah bahasanya lah, sangat luar biasa sekali ya di Facebook itu di channel dari Ambiar ya. Mungkin AA bisa memperkenalkan dulu kepada sobat-sobat YouTube kami. Silakan A. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sobat-sobat Rianke, kali ini spesial kolaborasi. Terima kasih banyak buat Kang Rianke dan tim sudah menerima kami dengan luar biasa gitu kan. Mungkin sedikit ini aja ya, nanti bantu di ini juga, bantu di share, di subscribe juga channelnya Kang Rianke sebanyak-banyaknya, dan juga tolong dibantu juga buat Ambiar Misteri Channel di Facebooknya. Iya, mantap sekali ya. Jadi sobat-sobat semua, kita di sini akan menguak misteri ya Kang Gunawan, karena beliau sungguh sangat luar biasa sekali dengan keilmuan beliau serta keilmuan dari Kang Mau juga. Makanya kita dari awal hingga akhir kita ditemani oleh dua guru spiritual kita ya. Insya Allah kita akan merungkai kisah di rumah kosong ini ya teman-teman semua. Kita masuk saja atau bagaimana? Atau lebih mengetahui keren sekali itu. Mungkin ya kalau yang namanya boy mungkin ada sih di sini, mungkin betah ya sih. Betul. Karena di sini suka ada Sosok apa? Sosok wanita di sini. Gerak-gerak. Sosok wanita berdiri, rambutnya panjang. Mungkin gitu saya tahu, bukan setahu saya, tahu tetangga. Orang lain itu. Tetangga ini nih yang di saya di depan ini kan suka lihat ada wanita Ayunan ya. selain Belum pernah. Alhamdulillah ya, ini sangat luar biasa sekali pemirsa di rumah ya, sobat-sobat semua. Terima kasih Bapak atas waktunya ya. Kalau begitu, silakan Bapak. Terima kasih. Kita masuk saja. Oh ya, nanti kita ke sana. Kang Gunawan di sini merasakan ada ini masih nggak? Karena tadi di sini daya tariknya ya. Iya. Karena habis itu, insya Allah kita akan coba sampai saya. Silakan Kang. Sama Kang Mau berdua dibantuin. Oke. Ya, jadi teman-teman semua, insya Allah saya akan mediasi, tapi saya tidak akan mediasi sendiri, tidak akan lari sendiri, karena itu sangat capek sekali bagi saya ya. Mungkin teman-teman semua bisa melihat
reaksi ketika narik sesuatu masuk ke dalam tubuh. Beda halnya ketika dimasukkan oleh orang lain begitu. Mungkin insya Allah berbeda ya Kang ya? Iya. Mungkin berbeda ya? Ya. Ini takut saya acak-acak nanti. Marahin aja kalau acak-acak. Ya, sering nggak? Ya. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Kalimatillah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Kalimatillah. Hikmatul Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tolong bantu tangan saya kami sudah ya Allah ya Rabbi. Alhamdulillah ini saya akan lanjut Allah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.